Dobar dan, drugari. Ovo je jedan čudesan svet koji se zove Wonderland. Ovdje ima raznih životinja, kao što i sami vidite, ponići, žirafe, konjići, eno jedna sova, da. Ali u ovom Wonderlandu desila se jedna čudna kriza. I ona se zove koronavirus. Sad će vam jedna devojčica ispričati kako se ona snašla u ovoj krizi. Ta devojčica se zove Jabuklina. Ćao Jabukline. Ćao, kako si Jabuklina? Dobro sam. Kako provodiš dane u ovoj veoma teškoj krizi? Jako se zanimam. Baš mi je lepo. Vidim imaš tu i synthesizer. Sviram svaki dan i gledam vesti. I igram se na kompjuteru. A tu je i klavir. Jeste. Ti baš Obožavam da sviram. Vi baš volite da svirate. Da. A kaži mi Jabuklina, da li si čula kako se treba ponašati pod ovom novom krizom zvanom koronavirus u Wonderlandu? Naravno. Perite ruke što više, drugari. Ne smiju ruke da vam budu prljave. I ostanite kod kuće. Obavezno. Gledam vesti i to je rekao i naš predsjednik Vučić. Da, moramo da prekinemo. Sad će vesti od našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Ćao, drugari. Sada su prošle vesti. Naš predsjednik nam se obratio. Ja sam to jako ozbiljno shvatila, iako sam dete. Tako morate i vi da se ponašate. Odgovorno. Tako nam je rekao predsjednik i vlada Srbije. Moramo prati ruke što češće i ostati kod kuće. Da bismo zaštitili naše starije građane. Naše bake, deke, pa i mame i tate. Ostanite kod kuće. Igrajte se, može biti jako zabavno. Ja svaki dan sviram klavir, čitam, pratim vesti, pravim kolače sa mamom. To mi je jako zabavno. Tako vam kažem da vi napravite vama zanimljivo vaše vrijeme kod kuće, drugari. Ćao, vidimo se sutra. Ćao, drugari. Danas idemo nađemo našu Jabuklinu. Kako si, Jabuklina? Dobar dan, doktorice. Dobro sam. Baš se dobro osjećam. Kako si ti? Dobro. A da nosiš masku kad izađeš napolje? Obavezno nosim masku. Mama mi ne da idem nigde bez maske, ali uglavnom mi ne izlazim nigde. Ali imam masku koju nosim. Da redovno pereš ruke? Da, obavezno. Više puta na dan. A kako se vi osjećate, doktorice? Da li ste umorni? Pa ja sam. Puno radite, čujem. Pa da, puno žareženih i tako to. Znam. Svaka vam čast. Veliki pozdrav za sve drugare i naše doktore u našoj divnoj državi. Ćao, drugari. Ćao!